Azul fell-awen, azul d aḥmayan wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, am akken teẓram, am ass-agi, ass-agi d ass amerbuḥ, d ass amerbuḥ asmi ilul urgaz-agi lɛali. Wagi d Lwennas Meɛtub. D argaz i nḥemmel irkelli, d argaz i ɣ-d-yewwin aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. D argaz i ntabaɛ, d argaz i yessakin aṭas, aṭas n Yeqbayliyen. Donc, Lwennas Meɛtub, ad s-rreɣ akka tajmilt à ma manière. Ɣas akken ur yelli ara akka d vivant, mais ayen akk yesɛedday, ayen akk yellan, Lwennas yella yid-neɣ. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan, azul, mi ara d-nettmekti akkagi Lwennas. Lwennas Meɛtub d yiwen wergaz i ssneɣ ula d nekkini, ur d-qqareɣ ur t-ssineɣ ara. D yiwen wergaz ddiɣ i tkeṛṛust-is, ddiɣ i tkeṛṛust-is plusieurs fois ar Iɛekkuren. D yiwen wergaz i d-iseqsan fell-i waḥed deux neɣ trois fois deg Iɛeẓẓugen. D yiwen wergaz i yi-semman Amɣid, Ḥmed Amɣid, deg Iɛeẓẓugen. Ṣṣḥab Iɛeẓẓugen akk ẓran. D'ailleurs, après, ṣṣḥab Iɛeẓẓugen akk qqaren-iyi Ḥmed Amɣid. D yiwen wergaz i ḥemmleɣ aṭas. Lufan kunna nesɛa 10 am netta, cukkteɣ ad nqeɛɛed iman-nneɣ, wa nwali ddunit ad ɣ-d-twali. Lwennas, ma ẓriɣ acu ara d-iniɣ fell-as, yeɛni, ur ẓriɣ ara est-ce que lemtel-is yezmer yiwwas ad d-ibin akka yiwen am netta. J'espère, hein, j'espère ad ilin am netta. J'espère, pourquoi pas. J'espère mačči yiwen Lwennas ara yilin, ad ilin aṭas. J'espère que Iqbayliyen akk ad uɣalen d Lwennasat. Je souhaite aussi. Kan ad nili akk d Lwennasat, ad nili akk d les Meɛtubistes, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, sera merveilleux. Parce que ayen yettxemmim, ayen yettxemmim Lwennas, yettxemmim tayemmat, yettxemmim tagmat, yettxemmim ɣef tweltmat, yettxemmim ɣef tmeṭṭut, tawacult, yeɛni la famille. Lwennas yettxemmim ɣef tmeslayt, yettxemmim ɣef tlelli, yettxemmim ɣef wakal-nneɣ iruḥen, iɣenna-t-id acḥal iberdan. Yettxemmim ɣef Leqbayel iṭṭsen, amek ara d-akin, wid i d-ittagmen i ccix, wid i d-izeddmen i ccix. Yettxemmim, yeɛni, amek diɣen takit ad yessaki même imusnawen-nneɣ, aṭas imusnawen i yeṭṭsen, iɣenna fell-asen. Yettxemmim diɣen ɣef widak. Yeɛni, yenna-yaɣ-id ḥadret iman-nwen, llan wid i ken-ittkellixen. C'est vrai, aṭas i ɣ-ittkellixen. Xas ils n'ont rien à voir avec tamaziɣt, mais ɣ-ttlaɛaben d Imaziɣen, netta d lekdeb. Vous voyez, donc, il y a des choses, il y a des choses, yeɛni, Lwennas, amek i as-rreɣ tajmilt nekkini, wellah ma ẓriɣ. Wellah ma ẓriɣ amek i as-rreɣ tajmilt. Ur ẓriɣ ara amek, yeɛni, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ bac akkenni Lwennas ad t-id-sfehmeɣ neɣ ad d-iniɣ d acu-t. Ẓriɣ Iqbayliyen akk ssnen Lwennas, Iqbayliyen akk fuṭin-d d Lwennas, Iqbayliyen akk qerrben Lwennas. D yiwen uqcic isehlen aṭas, aṭas ad tqerrbeḍ. D yiwen uqcic i yefkan lqima akk i medden, qeccuc meccuc, ama d amɣar, ama d... Cfiɣ yiwet tikkelt, issufeɣ-d une cassette akkenni. Akka, yella yiwen uqcic d aḥbib-iw, aḥerṣi, yenna-k ad nruḥ ar Lwennas, ad ɣ-d-yefk la cassette-agi d-yessufeɣ, akkagi tajdiṭ. Yerna ad t-id-nẓer, nniɣ-as ih. Nruḥ. Nruḥ nekk d yiwen, Iɛeẓẓugen, Maǧid Mehdan, atan mazal-it vivant. Netta yesɛa lweqt-nni la Mazda, wagi aqcic-agi, c'est un commerçant, sɛan une boulangerie deg Iɛeẓẓugen. Donc, nruḥ nekk d Maǧid. Ad newweḍ ar At Dwala, ad newweḍ ar uxxam-is. Ad nesteqsa fell-as, nek atan i lqahwa. Bon, s axxam-is ur zmireɣ ad taweḍ s tkeṛṛust i lweqt-nni, mazal meḥsub ur yebni ara, anda akka yebna, anda akka yemḍel tura. Nruḥ, neggar akken deg yiwen umkan, nruḥ ar lqahwa-nni, nufa-t yeqqim yelɛeb diminu akked yimɣaren, les jeunes akk ttferriǧen tilivizyu akkagi. Ay, xeẓẓer-d, imuqel-d, ah, slama-nwen, a ṣḥab Iɛeẓẓugen. As-yeqqar, fk-asen acu ara swen, fk-asen acu ara swen, netta yella yeddumun. Fk-asen acu ara swen, en même temps yella yeddumun. Iwet ɣef ṭṭabla-nni, yerbeḥ, iɣleq-asen-tt. Ad ttaḍsan irkelli, dɣa ciṭuḥ akka yekker-d, touche-aɣ-d la main, tout ça, yenna-k tura ad d-zziɣ. Iruḥ, iruḥ s axxam. Yeqqim un bon moment, hein. Mbeɛd nekkni, comme d iberraniyen dinna, aṭas n warrac, yeɛni, kud neqqim nqeṣṣer, tout ça, ata yuɣal-d. Amek, ça va, yeɛǧeb-awen lḥal? Nniɣ-as, ça va, Lwennas. Ah, nniɣ-as ɣef la cassette-nni kan i d-nruḥ, yenna-k y a pas de problème. Yefka-aɣ-d la cassette-nni. Fkiɣ-d un échantillon akkagi, smeḥsas. Yenna-k mazal ur d-teffiɣ ara. Yenna-k, ah, ma bɣa ma tessnem, ata. Fkiɣ-tt-id, nruḥ-d nerra-tt-id di tkeṛṛust. Nleḥḥu-d, voilà, wagi c'est souvenir. Ur tettuɣ ara, yeɛni, di ddunit-iw. Lwennas, il refuse personne. Kra n win yewwḍen ar ɣur-s s axxam, mreḥba. D'ailleurs, ma tettwalim, ama d Mazeɣran Mehdi, ama d Ferḥat Imaziɣen Imula, ama d akk meḥsub ifennanen, neɣ ugad ay t-iḥemmlen akk, ruḥen ar ɣur-s s axxam, qqimen ar ɣur-s. Surtout asmi yekfa lebni, ar kunni. Asmi yekfa lebni, yeɛni diɣen takit aṭas i yettruḥun ɣur-s. Voilà, donc, bɣiɣ kan akkagi ad qeṣṣreɣ akka yiwet taɣect i ḥemmleɣ diɣ Lwennas. J'espère ad tt-id-nqeɛɛed ciṭuḥ, axaṭer nɛawen-d nekk mačči d afennan, yeɛni, à 100%, kif s-qqaren, non, akkagi, ttfennineɣ, ḥemmleɣ akka, ḥemmleɣ akk lecɣal-agi, meɛna je suis pas vraiment dɣa d ayen, amek ara s-iniɣ, d achanteur, ur sɛiɣ ara, mazal ur sɛiɣ ara diplôme-nni. Sɛiɣ une attestation kan akkagi. Yahya ddunit am leɣrur, ay buṣa kem-yuɣ. Ḥemmleḍ ad tcebbḥeḍ leɛḍur, ay tɣelṭeḍ deg irgaz. Yahya ddunit m leɣrur, yebbuṣa win kem-yuɣen. Ḥemmleḍ ad tcebbḥeḍ leɛḍur, i tɣelṭeḍ deg irgaz. Lwennas-at ay iḥbiben. Aṭṭan ur yezgil tama, d ifadden kkawen ad ttɣaren. Lɣerḍ n Rebbi tmara, lɣerḍ-is i tayet aṭṭan. Lǧar-agi n tasa, ẓriɣ d acu i d-yessan. Aṭṭan mačči d amaynut, yer ɣur-i i d-yennulfa. Ixef-iw termel-it tagut, yewwet-it lḥif d iḍerfan. Wwet-iyi di tewwurt, samḥet-iyi ay imawlan. Ɛziza ḥasbet-tt yemmut, ɣas ḍummet-as gar uxxam. Ula d leḥmala tnufaq, ya d-iniɣ tufa bab-is. Aḥbib kud tedduɣ yeɣreq, deg umḍiq yiniḍer yixef-is. Ma d tayri udem-is yeɛreq, yeɛreq ula d lexyal-is. Ḥulfaɣ teddum lḥeqq, yettawi. Udem-is yeɛreq, yeɛreq ula d lexyal-is. Ḥulfaɣ teddum lḥeqq, yettekfu. Ay, lha neɣ ala? Wala les commentaires qbel. Ah, c'est bon? Ah? Tanemmirt-nwen. Yiwet daɣen taki seg yiwen wergaz lɛali. Yemmut, ndiɣ yeǧǧa-d aṭas, ad nɛni yiwet taɣect kan akkagi, rapidement ines. Wagi, Dda Crif Xeddam. Iḍelli, le 23 netta i yewweḍ anda ara naweḍ. Ma akka, ad s-nexdem un petit hommage kan akka, une chanson. Nɛawed-it, je suis pas un chanteur, hein. Ma akka, je touche à tout. Ciṭuḥ ubalu, ciṭuḥ leɣna, ciṭuḥ isefra, ciṭuḥ la politique, ciṭuḥ la comédie, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Voilà, comme un imbécile. Qqaren-ak 13 métiers, 13 misères. Acḥal d abrid ay sliɣ i yemmuten alamma yemmut tesɛiḍ ay ččiɣ deg idmaren ay k-id-fkiɣ. Yula d akurfur terwiḍ, yula d akurfur terwiḍ, yamek ara k-id-smeɣ, yamek ara k-id-smeɣ. Sliɣ i yemma tenna, ya mmi ifadden kkawen, lamečč s uclim d ukerfa, i s-igemmen irgazen. Sliɣ i yemma tenna, ya mmi ifadden kkawen, lamečč s uclim d ukerfa, i s-igemmen irgazen. Ulac i terbut tekfa, ulac i terbut tekfa, nettɛenna nraju yiwen, nettɛenna nraju yiwen. Acḥal d abrid ay sliɣ Yemma ur tesɛiḍ ay ččiɣ, deg idmaren ay t-id-fkiɣ. Yula d akurfur terwiɣ, yula d akurfur terwiɣ, yamek ara k-id-smeɣreɣ, yamek ara k-id-smeɣreɣ. Cfiɣ yiwwas di ccetwa, neqqim nezzi-d i lkanun. La ttawin timucuha, yakken laẓ medden ad tettun. Cfiɣ yiwwas di ccetwa, neqqim nezzi-d i lkanun. Nettawi-d timucuha, yakken laẓ medden ad tettun. Ulac i nettraǧu. Voilà, nniɣ-awen, je suis pas un chanteur, mais akka, ḥemmleɣ akk ad touchiɣ cwiya cwiya. Donc, j'espère neqṣer-d akka ciṭuḥ, donc, d tajmilt kan akka tamecṭuḥt. D ayen umi nezmer, d ayen umi nessen, ad d-iniɣ, ma d Dda Crif, ama Lwennas, t-iḥrez Rebbi, ticemmaɛin-agi akk d-ceɛleɣ akkagi, i nutni. Voilà. Hata, ticemmaɛin-agi akk i nutni, ad sen-iniɣ, ad ig Rebbi ad nernu ɣur-wen, ad ig Rebbi ad iliɣ gar-awen. Hada acu zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.